Bene data ndasubiye kubaramutsa amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo abane namwe mwese aho muri hose ku isi yose. Muracari kumwe na Françoise Habonayo. Ndongeye gushimira Imana data kubw'ubu buntu bwinshi itugiriye kugira ngo dusubire kubona kana kanya kugira tuganire ku ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe. Murakomeye mwese. Ndabashimiye ko mushishikara kunsengera kandi byo kuri nanje uko mpemu yaranyibukije ndabasengera. Hanyuma mu minsi yahera twarabashingiye intahe ku rugendo canke ku nyigisho Imana yatwigishije. Urugendo twamazemwo imyaka 2. Hariho abantu benshi bambajije numva nyene ngomba kusaba kubisubiramwo cane gushyiramo umuco kugira ngo abantu bamenye icyo nashatse kuvuga icyo ari cyo. Imana ishimwe. Rero bene data ubwo rugendo nagize si ukuvuga yuko nasohotse mu isengero ngo ntimana nkurikira abo bantu. Oya, aha ndagomba kukwibutsa yuko nari mu ishengero kandi shishikara gukora ibikorwa nk'uko nari nsanzwe ndabikora. Hanyuma nk'uko wewe nawe uhora ugenda ukavizita amashene yandi avuga ijambo ry'Imana, nanje niko nagenda vizita izo shene. Hanyuma hari igihe ugenda ukavizita umuntu ukamukurikira, kumva ibyo avuga, ukamukurikira. Igihe rero wemeranije nawe mu mutima ashoboye kugukonvenka akagutwara mu mutima ukabibyemera ibyo avuze, nibyo rero nariko ndigisha nshaka kwemera nshaka kubwira abantu nti bene data bakunzi, ntimubona abo bose bicaye mu ishengero ngo wiyumvire ko bose muri kumwe. Bishoboka yuko hariho abo Satani yatwaye, ariko mukiri kumwe mu buririmbyi, bakiri mu myanya yabo y'uburongozi, bagikora ibyo ariko mu mitima yabo baragiye. Naho nagomba kubwira bene data munkurikira aho muri hose, Imana ntizoraba ngo uri mu ishengero iri, Imana ntizoraba ngo ufise ingazi mu ishengero iyi, ariko izoraba umutima wawe, mbega uhagaze hehe mu mutima wawe. Haleluya. Aho rero niho ngomba kubibutsa bene data nkunda, mu mutima ni data wenyene ashobora gushikayo akahabona. Ni naco gituma mu guca imanza data ntawe azogisha inama, nta n'uwo azobaza ngo mbwira ngo nshingira intahe ya naka. Oya, uyu munsi birashoboka umuntu akabaza mbega intahe ya naka imeze gute, mbega ubona bimeze gwiki, ariko kwa data Imana aho ntawe uzobaza uwundi, nta n'uwo uzogerageza kubusigura, nta n'uwo uzogerageza gusobanura umwana wiwe canke umugabo we canke umwana wiwe. Eka kandi nta n'uwo tuzaba dukeneye ko adusobanura. Ngomba kubwibutsa rero nti agakiza ni mu mutima. Hariho umuntu muririmbi yavuze ngo je ndi umukristo ngo wo mu mutima, ngo nzokwama ndiwe. Haleluya. Ngo ndi umukristo wo mu mutima. Hari uwundi mwene data twaganiriye ejo ariko arambaza iby'igikorwa c'Imana, ndamubwira ko uko bimeze. Hanyuma rero nawe ndamubwira, ndamubaza aranyishura, acambwira ngo twaganiriye, yarambaje ngo none ngo bari mu ishengero. Nca ndamubwira nti kubera ko waje ngo bari mu ishengero, donc muri we ibyo twaganira byanyumvishije yuko muri we kuba mu ishengero c'est-à-dire kuba mu Mana. Ariko naho rero nagomba ndabibutse bene data nkunda, ntimuzimire. Kuba mu ishengero ntibisobanura kuba mu Mana, kuko dufise abantu benshi cyane bavuye mu Mana ariko bacicaye mu ishengero. Naho rero nagomba gusobanura nanje muri rwa rugendo ntabwo navuye mu ishengero. Oya, sinavuye mu ishengero. Eka da. Nuko rero niko nagomba kubabwira, ariko ibyo Yesu yanyigishije hariya nivyo nyine ndiko ndababwira. Yanyigishije yuko naho waba witwa ngo uri umuntu kanaka mu ishengero, mugabo waravuyemwo mu mutima wawe, nukuvuga yuko imbere y'Imana
wanditswe yuko wavuyemwo. Destination yawe iri hariya naberetse, hahandi rya koraniro ryaba abantu benshi baciye bambwira ati mbega nawe ujino. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba wicaye ngaho mugabo kera nawe waramaze guhindura, waramaze kuja mu mugwi w'abandi babahakana Imana, naho witwa ngo uvuga Imana. Imana idufashe. Hari ijambo nagomba rero twifashishe canke dufasha riri muri deuxième Timothée, muri Timotheo wa kabiri hajya igice ca 3. Turaraba neza uriya murongo. Timotheo wa kabiri igice ca 3, turasoma mu izina rya Yesu. Igice ca 3 hariya ku murongo w'15 duhere kuri 14 haravuga ngo ariko weho ugume mu byo wize ukavyizezwa, kuko uzi abakwigishije. 15 kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamye uzi ivyanditswe vyera bishobora kukumenyesha ubwenge bwo kuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Naha nagomba kubabwira ngo agakiza tugaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Ukazobona umuntu agukura kwizera Kristo Yesu, uyo muntu ntuzumukurikire, uzomenye ko mutariko muja hamwe. Naha azogira gute uzomenye uti yamaraha ni muri zone huje sinshaka kwinjirayo. Umuntu agukura muri Yesu Kristo ntuzumwemerere inshuti yanje. Niyi ntahe nagomba kubabarira cane. Harimwe abantu bari mu ishengero bazi Yesu, bamuzi nk'ari umwana w'Imana, bazi yuko hariho Imana hakongera kuba na Yesu, ariko ntibemere la divinité du Seigneur Jésus Christ. Ntibemere ubumana buri muri Yesu Kristo. Nutemere ubumana buri muri Yesu Kristo mwene data, uzoba wamaze kuzimira. Kubera yuko abazimiye bose nabanka Yesu, ntibemere ko Yesu ari Imana. Murabo dufise abantu benshi, dufise bamwe nababwira na wewe n'abandi bose uzi bemera Imana ariko ntibemere Yesu. Bajya bose iherezo ryabo nararibonye, ikwaniro ryabo narabonye iyo riri. Niyo ntahe nagomba kubabwira Imana yagiye kunyigisha. Hanyuma rero ngire ko mbarira bene data bandi muri ko murankurikira, ivyaha uyu munsi bikorwa ushobora kubikora wambaye impuzu y'ubukristo, mugabo ugata Imana ariko kandi wambaye impuzu y'ubukristo. Ukaba umusambanyi kandi wambaye impuzu y'ubukristo. Ukaba dongo benshi mukaba barozi kandi mwambaye impuzu z'ubukristo. Ivyo rero bene data reka ndababwire, kuraba umuntu ku kigohe cyangwa kuraba umuntu ku bw'inyuma ntaco bigifasha umuntu, ariko mpwemu yera azi gusesa mu muntu niwe amenya ati uyu muntu ni umuntu w'Imana canke siwe. Uhoraho Imana adutabare kandi adufashe. Hanyuma rero nagomba kubabwira ikindi bene data nkunda. Reka twongere tuvugane ku kintu citwa ubusambanyi. Iki rero ntabwo kiri muri iyo ntahe nagomba kuvuga, ni jambo numva riri mu mutima wanje ngomba kubwira ugwaruka, nkongera nkubwira abantu bose mufise amatelefone mu ntoke zanyu, mufise amakompyuta mushobora kwinjira mukanaviga mukinjira mu bintu byose mushatse. Umviriza ndababwire bene data nkunda, niba uri umwana w'Imana umenye yuko hariho site udakwiye kwinjiramwo. Bushobora kuvuga uti ngomba kwigisha, ngomba kungura ubwenge, ariko ndakubarire hariho ahantu udakwiye kwinjira. Niwinjiremo Satani ntazokurekura ngo usohoke. Abantu benshi n'abasambanyi basambanira ku ma internet. Ushaka kuvuga uti simba nkoze icaha, nshuti niwinjira ukaraba pornography, ukaraba n'amaso yawe, umutima wawe ugafatanya navyo, uzoba wamaze gucumura imbere y'Imana, uzoba wamaze gucumura. Nutihana ngo bihebe mwene data ndakugira inama, inzamba niyavuga we ntuzokwitaba. Hanyuma
hari abandi nabo biyumvira nk'aho umenga imana n'umuntu. Imana si umuntu. Ntiwiyumvire ngo kubera yuko ntasohotse inzu yanje ngo sinagiye guhura na naka, ariko murahura ku telefone, murahura mukavugana, mugakora ibintu bibi, mukavugana amajambo y'uruterasoni. Ivyo vyose uzokwisanga uri mu mugwi w'abasambanyi. Nubwo wowe wiyita ngo uri umuntu w'Imana, ngo uri umuririmbyi, uzokwisanga mu mugwi w'abasambanyi izina rya muri riyo. Kuki? Kuko benshi ubu basambanira ku marezo sosiyo. Ntibigisaba yuko ubanze kugenda ngo muhure. Imana idufashe. Naho bene data ndiko ndabakebura kugira ngo niba witwa umuntu w'Imana, hagarara neza mu Mana. Hariho amasite avuga ivy'Imana, wosoma ugakurikira ukuzura mpwemu yera. Hariho ibindi biri mu burozi bw'abadayimoni bwo gukwega abantu b'Imana kugira ngo bave mu nzira y'Imana. Enda hindukira ukurikire Yesu Umunyanazareti, ukurikire inyigisho ziwe, ukurikirane ukwizera ukugumye, kugira ngo ntibizosanga waravuye mu kwizera kandi nawe witwa ngo urindire Yesu kwagaruka. Nariko ndababarira gusa ingene umuntu ashobora kuguma yitwa ngo ni umuntu w'Imana kandi atakiri umuntu w'Imana. Nagomba kubabwira yuko Imana ntizosaba témoignage y'umuntu n'umwe, kuko yoyo izi n'ivyo udashobora kumenya wowe ubwawe. Nagomba kandi kubibutsa inshuti zanje murindiriye ko Kristo Yesu aza kubatwara. Nagomba kuguma nibutsa ngo mumenye neza yuko Yesu Kristo yavuze ko aje gutora umugeni wiwe. Yesu Kristo yaramaze gusohora amakarte d'invitation. Ndabizi waramaze kuyakira. Ariko raba, mbega imyambaro yawe imeze gute? Ibikorwa byawe bimeze gute? Mbega imyambaro yawe iracera dere canke warayicafuje? Hindukira mwene data, ubu n'umwanya tugeze mu mwanya wo kwisuzuma no kwiraba. Muri iyi minsi nagize inzozi kandi ndashima Imana kuko zabaye inzozi zo kunyigisha. Narose mbona ngo turi ahantu nko mu rusengero, tuvuge ngo hari nk'ahantu nabona umega ni mu gikorane. Hanyuma rero nkambona ngo nicaye mu b'imbere. Hari igihe ushaka kwicara ahantu, aho hantu ugashobora kubona umwigisha neza. Hama rero nanje nabona ngo nicaye aho hantu nshobora kubona umwigisha neza, kandi nkabona n'abandi bantu bashobora kumbona. Urana abantu bari aho imbere murababona. Hama rero ngo mbona ndiko ndumviriza ndaraba. Sinzi nimba nari mfise miroir, sinzi ikintu naravye, sinzi ko ari umuntu yambaye miroir canke sinzi uko byabaye, ariko ndambona mfise miroir ndiko ndiraba. Mbona nibonye mu maso nzasanga ngo nambaye amarori. Hanyuma ayo marori ikiyo kimwe c'ayo marori cari camaze kuvayo, nsigaranye ikiyo kimwe. Ariko urumva kare nkiri ko ndaraba abantu ibyo sinabibona, ariko ikiyo kimaze kuza nkaca nibona, ndavuga nti Yesu we, mbega yemwe abantu bariko barambona ingene nambaye mfise ikiyo kimwe, ndongo mfise amarori afise miroir imwe ahandi cyakorotse. Nca rero ndabikura, ndayakuye, kumbe nsanga ngo ijisho ryanje rimwe ntiribona. Kumbe iryo jisho rero ngo ritabona, navyo nyene mbona gushishikara ndaba hariya hantu n'ijisho ritabona. Urumva naho nyene ntivyari vyiza, kuko urumva abantu bariko barakuraba ufise ijisho rimwe, navyo nyene si vyiza. Ngo nca ndunama, bene data ngo nunamye nca nsanga ngo nambaye imvutano, ngo kandi zana imvutano nziza. Ngo ariko urane ko imvutano bambara umutamana bakawufundika ngaha, mbona rero nanje ngo nambaye imvutano, mugabo wa mutamana ufundika hejuru ngo mbona nawe nabukenyeye hasi. Kakwa kuntu menga abantu bambaye ibitenge, ariko uko siko bambara imvutano. Ngo nca nawe kuvuga nti Mana we, mbega yimwe ibintu nibiki, ingene abantu bariko barandaba nambaye gutya.
irevure n'impuzu nziza mugabo ubona nazambaye gute ngo ca rero mbona rero ndiko ngerageza nyene kubitunganya neza. Nshuti mugenzi uri kurankurikira, ico ndiko ndavuga ngaha ni iki? Iyo nzozi narasenze Imana iransobanurira ivyo yagombye kunsobanurira mu binyerekeye, ariko kandi iransobanurira ati ubu tugeze mu gihe c'umuntu agira ashike. Urabona wagenza urugendo rurerure ugira ushike yuja, ubanza kwicara ahantu ukaraba ko mu maso hasa neza, ukabanza ukaraba ko ivumbi zitari ku birato, ukabanza ukaraba ugira ushike mugabo, kuko wiyumviye uti mbega ninashikaho nza kuba msa gute, mbonekana gute. Hanyuma rero muhemu yarambwiye ati ubu ni igihe cyo kuraba abandi no kugirante, ubu si igihe cabyo, ahubwo ubu ni igihe c'uko Imana yo mwijuru kuzanira miruware ukiraba kugira ngo urabe ivyo utunganya kuri wewe. Ushobora kuba ari ibintu utunganya mu maso yawe kubera yuko abantu bakuraba mbega bakubona ngo iki, kandi ashobora kuba ari ibintu atari ibyo utunganya mu maso hawe mugabo ari ibyo utunganya ku mpuzu yawe. Ku mpuzu yawe naho ntutuma ya miruware, ariko utuma amaso yawe. Bene data bakunzi, umviriza ndababwira, tugeze mu gihe cyo gutunganya ibyacu, tugeze mu gihe cyo gutunganya uko dusa, ukaraba ko byose bitunganye neza, ukaraba ko mu myambaro yawe byose bimeze neza, kuko hariyo tuzoja hari kontroli ikomeye cyane, ntubizi kuzokwemererwa kwinjira. Nico gituma ndakubwiye nti nta na kimwe cyo kumwanganiya, nta na kimwe cyo kumira ko muri iyi si wumva utoshobora guhindura. Mwene data ca bugufi, ubutabazi Imana yo mwijuru ikurungikire miruware yo mwijuru ikubwire ahadatumbereye iwawe, wiyeze witunganye. Uko nanje niko ndabisaba ijoro n'umurango, uko bwije uko bukeye nsaba Imana nti Mana mbwira ni hehe nokosora, ni ikihe notunganya, mbega ni ikihe. Yesu akugiriye neza azokwereka. Ariko nariko ndakubwira ngo mukozi w'Imana, mwene data, nshuti yanje, ubwo ubwiriza abandi, ubwo ubwira abandi kwihana, ubwo uvuga werekeza amaso hariya na hariya, harageze ko Imana yo mwijuru ikuzanira miruware, nawe ukaraba umubonekano wawe ingenuri, ukaraba ingenusa. Niwasanga hariho ibintu by'ibiharadaba bidatunganye uca ubikuraho, niwasanga hariho ikintu kitameze neza muri wewe ugikureho, niwasanga mu myambaro yawe hariho ibintu bitameze neza utunganye. Uko niko tugira twinjire, aha niho tugeze, iyi niyo etape tugezeko. Mwene data uri kurankurikira, niba utarihana wihane utunganye vyawe byose, wiyumvira uti mbega ninashika imbere ya data nza kuboneka ngo iki, ivyanje bizoba bisa gute. Yesu aguhezagire. Amen. Data, mu izina rya Yesu ndagushima kuko ari wowe waduhamagaye, kandi waduhamagaye ngo dusemerere ku isi yose. Ndagushima Mwami ngene unyibwiye yuko tugeze mu gihe cy'uko twiraba, miruware y'ijuru yongere ituboneke ko Mwami, wongere utwereke, wongere unyereke, wongere wereke mwene data ariko arankurikira, mu izina ryawe ryera Yesu. Ubumuga bwanje namba buri mu maso ubumugurure mu izina rya Yesu. Ubumuga bwanje namba bwo baburi ku rurimi mvuga ibidatumbereye mu izina rya Yesu Kristo bitumbereze. Mana nyaguhora ku ngoma, ubumuga bwanje aho bwo baburi hose Mwami ungirire neza, ungirire neza umugurure. Kandi bene data bankurikira, umwe wese Mwami uko umubona, ndakwinginze muri izi saha ngo kontrole y'ijuru, miruware yo mwijuru imushikire Mwami, umuntu wese yitunganye ku bidatunganye biri kuri we. Urakoze Mwami, nuko Yesu ugendere n'amaso yacu nayo uyugurure, twirabe imbere n'inyuma uko tumeze, turabe ko ibyacu bitunganye neza, kuko tugira twinjire muri Yerusalemu musha. Data uhezagire bene data bankurikira bose, amaraso yawe Yesu Kristo ababeko, kandi muhemu yera shishikare
kubatunganya. Ndagushima ko uvyemeye kandi ubikoze, ni mu izina ryawe ryera Yesu, amen. Mwari kumwe na Françoise Habonayo. Iyi shene turi kumwe, turiko turavugira kuri shene Habonayo. Imana yera ibahe umugisha mwese, amen.